Nu loop ik hier in Noordoost-Spanje. Dan zul je menen dat alles in Spaans is. Maar dan heb je pech. Want feitelijk is alles in 't Catalaans. Op de buskes, op de aankondigingen, op de menukaarten, op de toeristeninformatie. De gedachte schient te ween: iedereen kan toch wel Spaans. Dus maar wat doen we 't Catalaans. Un pa. Zelfs de kinderkes op schole kriegt les in 't Catalaans. En dan bedoel ik niet les um Catalaans te leren, maar dat kunnen ze wel, dat leert ze thoes wel. Maar les in 't Catalaans. Dus ene en ene is tweeë in 't Catalaans. Biologie en aardrijkskunde en al die dingen meer. Dat vinden ze hier doodnormaal. Hebt de lui verder in Spanje geen last van en de lui in Catalonië ook niet. Hoe mooi zal 't ween as de wichterkes in Twente en Greuningen en Drenthe en Nachrook gewoon in heur egen spraak les zullen kriegen? Leert ze van beide wat. Op de straat heurt ze wel Hollands en op televisie ook wel. En toch kriegen ze alle informatie wel mit. En leraar wat niet wil, den dut 't niet. En leraar wat wel kan en wil, den dut 't wel. Simpel. 't Is allemaal niet zo moeilijk.